naende nenga kiende minto mwanyagetinge konyorana kogosoria na gotebererania igoro ye chingako chinyigekero n'oboroso bwa Omogusii. Twabeire tokoerera igoro ye nyomo ngokora togochia. Kotutarakora twataka kora iraneri mang'ana abere atato amabori ino erimo gosabere korero tokwanere ebigosaria enyomo mono ebiasaririe enyomo Gusii. Enyomo nyasikire naende enyomo tiga toirori na nero oboroso bwenka na enyomo nero oboroso bwekenyoro, enyomo nero oboroso bwegesako. Toise gosaria enyomo twesareri buna mwanya banto naende igo gochibosio ntori gochigotwara banto bake mwanya banto babwate obwanya banto mbari gochikobo onye enyomo egosareka buna yachakire iga. Inki giasaria enyomo asa minto mwanyagetinge naende etari nabobe naende abakungu morora na mbobe ngokwana, lakini esiko nere yarengo abwo kare korwa ase abang'ina nabagaka nabasae etaiyo bono. Enyomo yasikire ase eng'encho yare koreta abanto amo naende yareta egesaku kiagenderera. Bono iga ase eng'encho nsa chinde tiga nkebeke iga yokogenda esukuru ase eng'encho nsa sinde yokobwati ching'encho ching'ao chitari echi ekegusii yagerire banto bachakire gosegetana ase enyomo togosegetana igoro yake igoro buna aye ning'o ng'ai kwarwete mochiki okorwa ase ntwasiriri chisigani twasiririe abare gotoerera boronge twasiririe enchera tware gosegwa ogosegwa omaete ekwarenge korwa ase tata na mama ne chianko ne chianti ogosegwa na grandmother na grandfather tiga nkwane nari moraigu magokoro na sokoro nabwo eamate yare kobeka oboroso bwaito ase enyomo na obogima bonde bwensi. Bono abasubati bachire esukuru basomire bachire ritang'ani ataete omosacha osomete igoro komobua omanyete koreta ebinto nyomba omosacha muya nokoringa nkundi korwa gesieri mwaye komogoka osanoka nyomba mbuya mono ko abakungu abange baretire rigosa ase enyomo ekera agosoma buna asoma iga obwanchani bori bwarengo gati yaye na omogaka oye bwakea bwairana ase amasomo bwairana ase egasi nyomba yakora ki yachaka gotwara riberera ring'ao abanto bachaka iga na mosacha kware komobua chisemi arore na kwamobuire igo bono tori gochi komotegerera twakorire enyomo. Abande nabo bakorire igo batena tiga ng'irani chiombe chiarwete ekero bono gwasomire oroche na gwasomire kwebire ng'a engako ya obwanchani na efamily tari masomo ao. Abande twakora egasi mono buna abasacha tokabatiga nka bagokoraga gasi ganka gose na enasi gose na omwarimu gose na omonto social work nka aye kwagenda Mombasa bono ekemwanya banto kwanyora omonto oyo ochakire gotayaya buna atayaya iga omaete iga ekoreta amang'ana aria yokomanyana osokire siko. Mogusii tatagete monto asoke siko ya enyomo ekero eki kiabeire enyomo eywo egochi yabutoka especially ekero omonto amanyena oyo osokire siko. Ase engako ya mwanyagetinge nkwaganeiri gosoka siko ekero osogete siko naende ekonyarekana mori gotena ase enche abana baro entorobi yare korigwa yatoroba amang'ana aya enyomo yatenena lakini chingaki echi chikonya koera egento kende giasaririe enyomo na amachiko constitution
ekero omusubati ari konywa omorusi gusobo iga ari koenda ochi komenya sobo omosacha naende engaki teiyo ari gocha koirana gochaka bona ase eng'encho igo tutaboria abagaka bagusii na gotaboria abang'ina bagusii ekero richiko rikorosigwa batebe nase ki omosubati atari gwateruka tari namba are gwateru pi oyo otigarete otanyuomiri omogaka nabwate enchera ari gwaterwa ang'e na mokogoti omenya ekiara atigarete lakini bono richiko riaeta ng'a oyo otigaire yaani abasubati nabarabwo mbabwate eright yokoegwa endemero y'omogaka tari bobe ntoratebe right eye nere bobe lakini bono ekero okorwa oo gwacha korwania abanto ka buna naye na oboremo otagete asifu ari bwo tobwati boremo mogusii na omong'aini orenge tari bosa are kobeka igo bono twaochogananirie amachiko aya amaya na culture na oboroso bwaito bono tore confused eki abasubati mbaro bairane bagodimandia amaremo court cases chaichoire ase eng'encho ya ebinto ebio ebi nabio biabetereiri ng'a bono enyuomo ngosarekere enyuomo yaserekere ekero okona omonto narwete bwoya agocha gosaba oboremo sobo ekia nabwate eright ya ogosaba oboremo gaki minto mwanyagetinge totare koregena nsoni chiaito totare koregena chimbu chiaito totare koregena ase toigekeire chingako chiaito totarabeka echi chinde nachi chiasaririe amang'ana ya okogenderana gochibosiwa na enyuomo tari igo rioka abanto bamatuko aya mwachakire koba bobe nomanyete ng'a moka abande nya baratire bweri tokoagai mokorogoto bwenyore tureti bagaka binyusa bire mioro nsoni chiatameire magachi lakini bono mokari gokumia tang'ucha echi mwaemire egesaku abanto bagokwa anyhowly egento gekorokwa amasangi tiga tebiga amasangi nogosanga ogosanga mogisangio ekero tumanyete buna ntwe na abanto abamo tumanyereranetie abanto baito mbarabi kwamanya kong'eta nyuma gwachikorigia mokane gose nagoeta nyuma nachikorigia mokago ase ekegusii mbobe naende onye komanyete ngotaya ayore nomosani one naye nomosani o naende twamanya koragera amo mbobe mogaka oyomo iga ng'a bosongo iga ore gokora ebiasara ogokora nkoreng'ana paka bono nabwate omong'ina oye ang'e iga bosongo ekero achire ebiasara momura omwabo korwa enyomba ende osoa mwaye oroseriwa echae igo moigwete bono mogaka oyo nere bwe kobwate epickup eria okora ebiasara nkari ekenyoro oyo ocha oroseriwa echae oroseriwa ekero yachia egaika engaki omomura oyo akorwara oyo bwa enyomba ende abanto bakamenyokana nyarebe orwarire naende tibwebe na abanto kibare kari mbaroche nonya mbari gokwana binto binge mogusii tari gwetang'ani gwechongorori gokwana na bagora batena eki na ekia mwabo agwo mwabo boka bare ayo nayabo lakini ekero oyo arwara abagaka bakoteba abang'ina bakobora nina ing'o gose okomoira nyagitari abagaka bara buna bare bwango bateba egari nere onyarebe abang'ina bakorangeria omogaka oyo bakomotena nyarebe takomobogori gochi nyagitari okomobogori gochi nyagitari tagoika buna agosoa egari eri yaye imeiga omobunire omogongo banto mbaigwa oyu na omong'ina okwanete igo lakini bagaka buna bare batagete kokonya bwango bara bakaminyoka nyomba bakarangeria omogaka bakomotena nyarebe we omura omino moina orwarire mobeke egari abwo gochi bosongo taigeti akaerera nchera abang'ina bagateba tari goika ekiagera oyo nkomoeta are nyuma amasangi goika amobune igo
abandi batwarire imumanyete abandi batu naende amagana ngukwana na yaro tiga gusiereria Kisii ekiara nabo kugesiereria gwatenda those are things that have gone are modern Kisii ngeri kogenda nayo kogenda omosubati onde bwanchire bari bamanyete mbanyigwete igabete morito utamanya no bwango asa abasani bari baye bagotarirana lakini nanyomire akagenda nyagitari gete ekera ikororo abasani baye bagacha komore ekera anyorire omwana bakamubutora omogongo because they were sharing somewhere akagenda echi amanyinga agakwa nyina ekera akorera agocha nyagitari akorera gaboretiga gakiekera omwana onanyorete omwana mware korante mutaracha komorora inki akwanera igo ari kumanya bunangocha ari kororwa n'abasani baye ataraika kanganari giti defense amarongo enchira nera akorosiwa a neutralize ebintu ebyo asonsora atorobana omonto obwena bono mbachi komotebi kangari giri irongo arete rirongo eria abekere omwana oye na mocha komorora momo affect bagati omwana na bakwete igo agatiga ekengwerere. These are some stories you hear moko iguna Abagusii mogo chitegerera buronge ase nyomo yeito chiasari masangi tari nyomoka amasangi gakogenda paka asimo colleagues secrets that you are supposed to keep and then you divulge asanga they follow you up ekineke gusikerebo tuatwarire tata biara bagokora emekono ase chinyuomo chia abana babo bachakire gutaka gutwara enyaruka yaye ng'agungusii omonto buno oyo abwenete goseri gukorwa ekenyoro mobwenereti komotegerera nonya netegeka achiabeki onye amanyekane na ngoso ari omwana oye nyomba eki kiarengete ang'uche oyu nkoreta ari chimuma chigocha kobaita paka inu kiamanya kwana abantu barogirwe borogi mbware ngiande Gusii ninche ng'erere igoro yoborogi na kibwacha ekiara itwamenyete amo kero omonto amenyete amo tomanyire naye mwanyarebe tobwate chimbebe chiamasikani ne chinsoni kubwatana nenyomba kwarwa naki twari gutwarira ogwetogia gwe chinyomba twatumia ching'iti nche no sweta ongoge nche no monchari ndiba chiabo kendu ogotiana engubo nche no mobasi ogotiana enchage nche no mogetutu enchogu binte bimbiarengera ne bintu bigokorerwa egosori ekera biari koigeka specifically enyuomo ekera enyuomo nere kogera omonto obo omonto yatanga ebintu ebinge kwamanya aye ning'o kwamanya ase obwate ensoni kwamanya ase ogosoa nyomba kwamanya ase otari gosoa nyomba abang'ina bamanya chinyomba bagosoa nechi batari gosoa abagaka bamanya chinyomba bagosoa nechi tari bogosoa bono iga twasoire kera ase ng'a togokiremu na modernity yaretire your father in law agocha ase omenyete etown osoa nyomba orarororo nonya toyomoka obwekororo ebinto buna ebi biaturutumbire egesaku ekera amang'ana achakire gosareka mwamotena twarogirwe borogi obo ng'ai bwaru ntokweroga nechitang'uche tomanyete naende tomanye gochakana twarogirwe Abagusii baminto mwanyagetinge ancha tosike enyuomo totige ebinto bikoreta amasangi atoitire atokorire ase eng'encho totamati mbebe ekero omaete oyo na oyo omino ekero omaete oyo na omosani o mwachire mwanyorire abana naende more bwamwabo amanyinga ayamo omwana oyo ng'ai agocha gochia naende enchera nere Abagusii twachaka kwebisa very good example omogaka nara Gusii obwate omwana ng'umbu ekera aire omwana ng'umbu na abana abagaka bande korwa ekenyoro na baria bakaire abana ng'umbu abanto aba na abamwabo lakini mbari gotebani binto ebi abana abaki baika ng'umbu aria bakanyora ng'a
mbabwate amanyinga yani baganchana ase banyoranete epatigete kibara abantu abake bakanyomana kero banyomana banyorera abana babiri baikiri abana batatu batebire bono ntu n'Abagusii toirane Kagusii erinde tokoreki erinde enyomo yaitu esikwe n'abagakaka adaba aya aye musubati onyarebe tumira ise ticket na nyoko na inche tigantumire tata ticket na mama bache nyangi tokora formalized wedding here in the US bagaka bakagenda abakaende ngaki ngao na abakaende ngaki ngao bonse baikira America chiombe goika bono chikoreki they want to pay dowry baikira hall abantu bo musubati bachire abantu bo mo saja bachire kibaikaransete oyamaye konyorana mumuro mwabwe nyombende mongina abangina barigerani ngokoru chiombechi ingokobwa ngakiora bwate chiombe cha mumuro mino buna ngabono nkonyomana muri obusoku bugasoa mbata kagente kikemanyekane enyangi egasinya kogenderera aba n'abantu abamo ekenyora ekemora kini antu banganyite bakarua bakaenda Kitale abande bagatigara abantu tiga bamanyane nekero ogochikonyoma manya omonto okonyoma ng'ayaru mubori paka ise na ng'ina nesokoro buna nche ekero nkobaswami nkoeta ina inche obino noyongo oyo isaboke nyambane ogenchabe genchabongo genchabo nyamaiko bunde ogetusi ayonye kwa igure rieta rinde rionsi pi gagu kwa igure rieta rinde rionsi pi bunde getusi nyamaiko genchabe otaraigwu kende boria ng'akitore related naye erinde nyaruka yane manye gocha buo gose omoisio amaye gocha buone gose nyaruka yawe maye gocha buone igo nari turateneni egesaku ekiara ekero gotiga bana bari bagotoka korwa amanyinga ayamo mbari gochi bana complete naende mbari gochi gotwara gesaku gochi bosie ekiara ogegoika asigete kerera ekekoerera ase okonyora abana batari normal bagochi gochaka konyora abantu batari complete dwarfs gose bantu bakonya goitera chindende gose abantu abatambe batabwati kende gose okonyora omotu omongurieta omotu omonene omobere omosinini ebi nabio bigochi biacha ekero mwasariri enyomo mwachire mokonyoma n'abantu abamo amanyinga ayamo goika morende enseme eywo Abagusii baminto igo enyomo negento giesiko kiarenge naende twaragambire ayonye kobwate kende okobori igoro enyomo manya namasikani yari are koigwa enyomo igabwenete gotenena ekero okonyoma inyora manya omonto okonyoma abaibori bamomanye eamate emomanye igo nari okoba omonto tario bwebise obaserwe alright kwabaseirwe omonto oyo okobasera ayemomura nomomanyete buya asarwa amanyinga araba nayamo igo omotagete egesaku kebo asayo ase rero nkorengeri mwanyigure ebigosaria enyomo nintwe totarendeti torende chimbebe tosikane tosike chinyomba tosike abasani tosike ring'ana rikorenda enyomo tiga naende tonyorane ase Enogo Tv koerera ayande torigereria ango gochibosio ase omoroberi ogochikobwati ing'a erieta riomonto erieta okorokwa ing'aki riari gocha naende nki okorokerwa erieta erio naende how does it affect you as a person very important in our community. That is our next topic. Kanyako bataguna subscribe naende kanyako bataguna views na kanyako bataguna like erinde omoroberi oyo onyare kogendera buya mono ono mwalimu Obino Nyambane.